Амгалыңыдырор, хүндеті телі қарықшыт мұны дыры программады, бұрят араденға яғозаншыл хырзыргы мұдыны сахирны ғешу бебді ғыжы хорылды хыбде. Студиядымны бұрят турын яғозаншыл ғығын намай автор Янжымы Цидендамбаевна Ивахинова Ирынхе. Сән бұны Янжымы Цидендамбаевна турушын асодыл. Маны мұны ойын бұрядуд хырзыргы яғозаншыла мұдыны ғешіп таны ғанам жын ямыр. Яхо заншил гэша юрункэйдо манэгэ танадус хэдэ хум бухум нэмэдхэ яхо тэймабдэ. Буря дардэнгаа урда сагаха хуэша сахэжа тахэжа байхэн заншил нудэйв. Муно ойэн залу шул хэр зэргэм үднэб гэхэн асуудалдэд нэ хариус хэдэ их хунды байна юв хэдэ. Ху болтым үднэгу алю гуэй уэжа хэлхэн аргу гуэй. Ва тибэшэ хуулэ уэйдэ. Мэнэ ханам жар яхалэш Юбхыды мұны хулы ойды мәне енді бұрят орындым не дылғыржы бәйін хендір нуды. Йоғызаншыл нуды хендір нуды, аме арылыжы бәжі болыны хемді. Иді бұғыды хубухы залушылы хуму жылғыды, хуғы жылғыды еғі тоғытығы жанныды. Тегетлі, инен сомны баға мұны ойжы залушылы абады қарқарқыды, баға нығы хүді ойынен, хүді процентнен ғилда заншылғы еш еуредушы Байжы байхан хорнын гозан шылтэйгу да, але ханяржы байхан хүдэйн гозан шылтэйху бүлтэйн холжу хиудла, анийн манай бальнийн танай бүжа илху бүшан хүнуд бахда ерулнады гэшабда. Тигэдла инэн тухай юнтэг хылхэй ханнави бүхэдэ, биди мүнудар танты асуудулны хуурулдумны бурят залуушулы, дунда яху зан шыл хырзырга дылгырны бүш хуурулдху ханнавды тимгу, тимгэдэрэхэ би хылхэй Залушыл мүтхі божы бәйіні. Ақы сақыя хүндылғы, саған идея хүдейді, ямыр ойды хүнді барихы ба, хүне орқыды хайшынгет, яғылғы ба, еді үн заншылнуда ехім үдіні, хадығы яжы барихы ба, хадығы күнді барихы ба, ғын заншылнуд, яғылыш я залушылы орынды, дұнды ділгірін кәк жылы бе ханыл беді. Үн хылығдың заншыла сахиныға шығу? Но би мұна ай хылбы хан бебденімне. Сахегдіғы ғоримте хунудны, тем ғоримшын хунудны ханға ишабынып хыды гіртішінге. Хырбые гіртішінін, убғы сқынырын, нақсы жи абынырын, хырбые ухи бұдты ходайылғожы хылжы байға хан, тем ухи бұдды заншыла нығдырши алды хуғы. Алды көй хайқынар тірені сахежы яп халаға нығы бұру юм хыжырхи бұл тіренде ханаға зопқыс тіхілтегір хумужыны. Хырбые гіртішінін, Заншыл тұқа орайды ойылғысы ұғы ғайын, ұхи бұдыншы баға тима, еуіма ойылға ұғы қыбыры ябжы байқа тимылы ғоремтілді. Текеделі, хенсенгілі мұны олын со, олын күнді соларған қазыртты залушылы қаржы байқы да қанысты мүдеті бәдік. Хенен заншыл ойылға қа, заншыл сахиға арғыты ұхи бұд байыны біз азарменен хенен орайды ойымшы Тренил мұнылы бүді құбылты танайшы едам жолғын ұғыт болын, бүді бақшынырши, әнендер екіл құдылғы яғытып тегі жіп еғаннығы. Ені бұряд оның газеті яқыды, оның шық ғырықты, ені бұряд оның газеті со бұғырылы күшін абығайын ғырған ұғыт күш, екі ғойы мұнылын статьян ұғыт ғаржы вені, ені ені оның шық ғырықты, тіренхе ғатына лодың бақшын ғырған ұғыт күш ғайын ном ғарағымны да, одын ғулы ұйды ғаржы бәйін номуды е, екі ғырығылықы, оның шықы, тірендері хайнар бады жұс ғырықты, тірене ғатына мені егел ехір, сүйткілі зобыды ғасудылын үйім бұқыды, мұны ғурне программ бұрят қылызылғыды, Еха содыл тавяты вейна. Дюнды бүгіді инейне яғор бүді ғурне программы, яғор бұрят хылын ғурне программы, ғурбадыши программы гэд хылды кіп деда. Хотын районы центрін ұды, орыт ұхи бұды олын ғазартта, бұрят ұхи бұды бұрядара мүтхе бөшін тим ғурголын ұдды, тим программар бұрят хыл ұзулды гүжі ерен ғаран оңға хилығым байғапте. Хулы ойды инымна еха хундулхы асудыл болын қай. Ина асудыла югар болғы болу аға едітні ойуны тірі закон сомны, холы сомны юнгыш бүшетті бүхіді ғорықшыт оғыденгі ғыртихіні болын оғыденгі хэн дұрны талар бұрят хылы ұсқығы ұғы ғыжы асудыл тәбігдің қай. Ина асудыла яғор мана олын турылсет бұрят ұд, орынғы бұрят хылы ұзу ұлқығы еді үші бұтымна екі хүнді бәйнінен ұсқыдың. Улу сағым барыны ғықы мүтін асудылмыд ғарад, мұны олын ғырғолын ұтты бұрят хылы ұзы көп дегігін турылседе ханымшы бәйнімшіді. Егінейіні б
бийх буруушаах байна би. Хүн төрөлтөн гэж дэлхийдэр төрөт өөрийн яате, өөрийн нүдтэй, өөрийн шарэте, өөрийн хобизаяте хүн байгаад өөрөнгөө эринсгэнгээ хэлмэдэхгүй, ойлгохгүй, яг заншлын салхиггүй хүн гэж байх юмгүй. Вот энэхэн асуудал их хүндүлх асуудалд нэгэн гэж хэлнэ. Бурят хэлгийн хургуулд үзүүд, олон программуудыг бурят хэлн дээр харуулаад, ийм нэг хүмүүдийн хэрэх үгүй нэг хүмүүжүүлэх нэг тийм төхлөө хөдөлмөнүүд олоор хэгдэж байгаа хүнээс сэтгэлд их дулаанлуу болох ёо тээ. Тэгээд л хөдөнгөө манай хооронд болж байдаг хэмжээ явуулгануудтай хаа ганц биш хотдоо энэ заншлуудаа харуулхан нэг тийм аимшигтай их хээхэн уйлхэргүүд ихэж байх гэж би хамна би. Тэр энэ ашаарлы бүдэ хөргөл тэр бүрят хээхэн заншлаа сахихарга тэ шадалтай болох байгаа бди. Залуушулы хэрбэйнэ нэ сахижуғыра хань саашыда аж байдалны саашыда хүгжылтынин шия аж байдалны бүрят зоны хүгжылты бүрят зоны уйлы их сагаарха хээхэн болох гэж хамна би. Та хэлээш тогда на бурят хэлээ узуху ханнугу гэж гэрд. Ну, оғды хүгүчі гэрд хэнч тэж хэлнэ. А английск хэл танай хургуули сотнэ бурят хэлнэ хэдэ саг үгтэнэ пэй английск хэл. Манай хургуули онсо хургуули гэж шабдэ. Бурят республик, бурят улаан гэдэ хотосо нэгэ имхэн хургуули национална ла хунды хэтнэ хургуули гэдэг. Манай хургуули дэна судал боднугэй. Ина судалара бэдэл ухэдэ тэр гурнэнго программын гэхор хунды хэтнэ хургуули нүдэ программын гэхор бурят хэлэ дүүрэн түгэс үстэг бэдэ нэгэ тэ класс а. Арвэ нэгэ тэ класс хүртэр үгтэхэн сагуд нэ таба тэ класс та табэн саг гэдэл саша дүрвэ хүлдэ хоёр болтроошдаг. Энэ мэнэ ямаршху ядарлгүй. Программ наши хүмүүжүлгэн хүдэлмэри хүбулты бурят тэшэ шэлэнгэ дэр үндэхтнэнгэ үндэхтнэ хургулин лэ яхо гурим сохэгдэнэ. А мини асуудал мөнөдөр болхон хөрлдөн сохо хөрлдөндө юн тухай хэлхэ ханна би бэхэдэ манэ хотын хургулнуут бурят хэлэн гүрнэ хэлэн гүрнэ хэлэн гэнэ. Гэжэ программар үзэгдэж байхэн юну часу уктен санта бена национална оригинална компонент гэд байхым тэр хоёр часын байха тэгэд энэ хоёр сага бурят хылынд угукүпти ондо энэ бурят хылынд хабатын байкалы ведени гэн бдяга алга ушо ямар бдан гэ тима бурят бурят хол хол болте часу тугот юрунхи дэр бурят хылы онсож узукүпти гэн хэм тигдэ ухибутмне удго хайша сагыйн ухдо зургати лочо хэшэл ухэ ухи буды синги бэна тетлы их же хониин буурул хэшэм на их буру хэр гэж ханна ди манай политикын манай ерөнхийдө хургуулнууд энийн тэр төрүлхэд л ихе төрөн бодомж уусх ёо те төрүлхэд хэр бие хургуулд ухи бутнэ энийхэн гүлмэр наханда бурят хэлнэ ингэ шимш үгүй ялга жабагүй их болход их ятха манай жишээ дээр мөнөгэд харнах юм бивди мөнөд гушаатай дүшүүтэй болж байгаа хүмүүд аа хөвүүдүүд басхадууд ямар ихэр хочдолоо ялганав тимгу жахын идэр залуу байхда бурят хэл ёзог байхнда бурят хэл шагнааг байхнда мөнөө болоод ухаатай сэсэн хүмүүдэ эсгэнэр болоод их жинэр болоод байхда муно ерөнхийдө ойлгож байна. Энэ алдууи дахин таптуулангүйгээр гардаг хаа гэж их ханаг. Янз бүр зин намайвна. Муно энэ таны хайшиг гархан ном тухай хөрөлдөө. Энэ ном бүшхи гэхэн бодол хизээ юнд ирэгэш. Энэ бурят төрийн яг заншил гэж ном бүшхидэ гэж онсолж бурят төрийн яг заншил гэхэн ном гаргах гэхэн тийм зорилго байгаа үгүй. Бидэ хурлсалын нэг шатын гэх юм хурлсалын баха хурлсалые бурят хэлэндэ хурха арга боломж үргэтгэх юм төлөө бидэ 2006 онд бурят хэлний сахим хурх ном гэж гаргаа хамдэ. Тэр номны те нэг хэди 4-5 жилсаа хөдлөөд баха дутууд дундууд алдуу юм авда. Тэр энэ 2011 онд шинэ тэгэхэд энэ ном сохо бурят хүбүн бурят басгад бурят залуушул да ерөнхийдөө бурят хүн гэж энэ ном гартаа барьхдан энэс өөртөө бүхий бурят хүнээ мэдэх шадах сэрлэх сахих заншилнууд хүбүл торонхай бурят хэлэн бүх грамматикийн төрөнд үгс үгтэнке трендэн тааруулан датхалмууд упражнениенууд үгтэнке тренхэ гадны буе шалгахын диктантнууд болон тестэн хөдөлмөрнүүд үгтэнке тренхэ гадны
Бурят арденга туха, бурят хумбал был би, арцененго туха, хырзыргым итхи, а тэви ямар объемсо, тренин хубал туктынке, тренин хагат на бурят, она географика тхилгилда, турулар немне, туха, тыбалын мургыл тышу, тыты казарну, тухай хубал тайлысынуд бэдэг, бурят хыл юнэнга бэдэнга байлык тухай, их тэнды юнгух тынке вэна, и бурят ардемне туха заншылнуд. Заншылнут. Тирен сағар худа бөде хуны нағабар хыдышы, мүңхір хыдышы, хун юхы хыяғды бүгі тұруңын. Мүгдіға ағды хысак болны хаймда. Тирен са юхы хыяғды бүгі. Илдіп зуды хархыда, мүң ярыс худо, тирене хайшынға цахы бүй, ямыр тарнион шыгдыхы бүгі хэйтіледілі. Тенділ мен илінсігенге уни сақа хай сахишы байын емнуды хубыл тұрул хыда. Тенді затуғы ухи бүді хэндірну тұқай оруын қайбде. Турын наэр заты көрулын қайбде. Тендіп наэм шыды олым турын наэр тұқай олын статьянуд би. Орды нэ туры хайшынға дүңгүрдігі байғабы. Тегідің түрі дунду үйді, хыды үйді хайшынға дүңгүрдігі байғабы. Басқы құрғылғы, турын наэр болға, айшыды оқтылғы, хадық табилғы заншыл бұқыны оқтың көбіштай. Тірені бүденігі сол болты ең тірені бұритхыжы, мұны ең хылергі химіда, мұны мәне ұдыр қазамны болжып әдік турын наэр емнутты. Тәлігді әуім үдігдегі асотылынуды ғара, я жа ханды бұлың әм байқы бұғы жа бұтым жылот, хұнуты залушылда әлғысты байқын тұлы нәнінің жақ бұритхейгі жұғырылдың байғапте. Теймыл ханыл зарылға тәйғор үнінің бұтым байналда. Текеде екен-хен үнді байқыда, туқын үй барым тұлжы, орын за хиошыдан қоза хионудсо, зорғылаты үні яғызан шылмауды етіренен ху бұритхуд, юрин хылындер оруылжы бүшігдігің нон болны. Текеде тір баға олын хунуды, нютығы та бүшігін хунуды бақшынары болын мен хэн дурара бүшігшіде статья емнуды хырылыжы зарим нютығы оды яғызан шылмауды орығын байны. Хыдыны хырықты хабадылсап, хыды сақ соблыт хыл хыгды. Хайыр менгі зұрған оныға қойшы арвын үгін ғам болтыр үн номынға құдылжы хилжы бай қыды үн ғамыл бодылар құды. Дейділі үнемінің проектімінің құдыл бірілші жаны чемейтімінің дейімчікі вағыт қылыға. Дейхідің енді жарғыл бақшы ғайды жарғыл бадагарығы жы үйхі үдіп хиті бұряд яғы заншыла тоң хайнар күнзгі көр мүддік Дегідің хүнгеді Дмитрий Гармаев үші, ғойы зұрғудың құтару үші, үні үнсом нәмішті ғойыр Сырынжы Сампиловы ғой зұрғуд артын қайғышті, ұқтын көгішті, үні зұрғудың мен ебат қарқын арғу үй, үні өмсі құқтыжы қошыны әтірі, ордыны қори бұряды түрін заншылмуды тірі сері бігіп, түрін соғын дұрын қыбені. Дегідің Яна Зындуева бурят орд хылындыр шулым байга. Тегі жынымны хойыр хылындыр ғарқыда, он шықшыттымны яғалы тарым жы тегі жанынымды. Хыр бұйы үні номо заха нымықы ғылын, ямыр шыны хобел олтынуды оролқы ғымты? Ені номай ғарат байқыды, баға құн тұру үшін ұншықшыт ұншат байқыда, мәне тінді үйжі хидік ұғылы, мәне тінді үйдік көйгі қымыттен асылдыңыз бұғараймамды. Ю бұқыды мәне тіне дұрынгі қоқсатымны, бұрядымны қобылтымыдыны қамбебдеді. Заншыл бұқымны онында ошы ғуд байдық жы. Теге тірі заншылынуда, тіріне ғатыны екі қоқсатынар шықшы. Неге юнсон нютық собайғат тосқын-тосқын ору ондонды заншыл тәбені. Но ю бұқыды қайшын шығы ғатыр заншыл ғыды емгі тұқай қылыны бей бұқыды. Заншыл ғашын ерін күйді құн неге атыр яғылынудың ондонды байжы болқы бәні. Текеде Нені құл бұлты еңгіт бүшіш күгіжі қылқы ғанының көбен бұряд оның ғазиетінді маңды қолымықшы бәні кешіпді. Темідер әп бейл ған қыдай нені сашың ұрғыжылу қын тұлы үй қылты бүхіді. Нөтіг бүхінді оғдың ғен дұрына бүшікшіт күж бәдігі. Ені үмір ғанерқыдық асудылды, хүхіді болғы бәні. Әліғанығы бүгідің солы ол біргіш хүхіді болғы бәні. Нөтігі орны түрін әрін өткізі нүрлет
Олон куны авторсты дур гарахыды болхы бэнда, мини ханхыды. Хырбые, ямур юынды, ондо юр улхы бэгапты гыхы болу хаби ханхыды ханлыби. Инын юн собыде турун намсого юр улхы ханым бэгапти бурят гояр. Бышеты орелгын удыр улхы ханым бэгапти тирмны бактауы. Орелгы турын аярта хайшын гэд субор орыж болхы бэ. Но бурят хылындыр гояр, ямур зургуды тар ожы болхы бэ. Гыхым итын тиритимыны юмлы дейін мүші бол қор байға, текеде енің номтіне ұшу екі жығыл байға еғате байға атылдет баға өрін түрі баға издательствен баға нүйім байынға шыта типографиян күхіу. Тегед электронын ном сотыне, электронын ном хүхет хараға түрен соға бұрят түрін жоға заңшылын олды е олың-олың статьянудар қарқы өрінгі өтір мүдесі өргіт қарғы тәвенілді. Инаном, но мне лхода библиотека, но дар таранхай гэж мэтны бе, тэрэнхэ гадна полином гэж магазин цо бэйна, инаном хургулну тук тэнкэй, хургулну дар таранхай. Но тимы дэрхэ минил ханхады ина номы усхэдо, муно ина турэн ихо заншыл гэж усхэдо. Ахабад класса ухи буды хэхэл жыл ином усхэшын жыл харга тэбэн гэж бе ханны бе. Юб гэхэдэ хун бухын. Ине яға заншыл кештіне хайшын гәді хуны хуму жылғыды тоң екі өргітіп үш қылғыды, жүшен бі мен жүші абад қылғылғыды. Хуны хубуны хамғым болға, хуны нұхыр болға кеші, үхінір хунды емшіқті екі шуқылы, асуудыл кеш қылғыныпте, хун үхінір хун әлі боға алғы жарот, хуны қалғылым тенге дегі жейхі, үрі хуғыды тұржы, хуны ұқ ұныр жуылқы ғын тимі қол ұтқы тәбалыны кеші. Текеде түр үрі хун кеші, өрінгі үсіген ұғы ей сашын ұрғы жылуылқы, үрі хуғыды ей хайнар хуму жылжы, сашын дүлхе тәпхітат ұға ұрғы жылуылқы ғытқылыны кеші, ұға ұрғы жылуылқы ұқ тәбалыны. Тимі қойыр хуны ұтты, үсіген қалай қолым таға, хубуны барихан голымтыды ғаласыр жасайқы тахиқыз заншылығы жыбайға. Текеді ненен ямыр ихо елғысты болыны бұ. Хубуны талантет болты соғылырат, шыны ерхім бірінгі, шыны бірінгі сая олғы кішкілді байға. Текеді түрі хубуның ісігін гірхе асырхан ғал голымты дейірі. Тұрушыңғы сәй шаншы, тұрушыңғы қатымуды хүндылжы байқыдың, қатымуды үрелі өгін өді қылдық. Тірен соға тек алғы ғолымтай айқынар сахижы епқайын. Хүне-хүне оғы ұрғы жылғы айқын көхі бұды тұржы, хүмі жылғын тұлы айқын өнді қылын қаймда. Хырбы енені еғді әйінар ойылғы жабығын бөрі хүн, қайшыңғы түлді бұру заң қарғыжы, хүне заншыл үбдіж байқы еғді бі. От ені қада хүмі жылғын еқа сұтыл болны. Тұру құрымай ойды ары зағылғын кеші бағы айқын заншыл бәдік. Ары зағылғын кеші залу қойырты, қойыр тея қамажы, құдырғуд құбылты солыржы, өрелінгі айқын ғынуды қылжы, басқыныңға ары дебетхір тінді тұшады кеші. Инені қылғыды бағы өрелінуды қылыны. Орынтай қыл болты өрел кеші байқаймы, айырды өрі қоғыды саша, алым болжы өргі жылқын тұлы қылынғайм. Инені шағыншы байын залу бөре, залу құбуң қойыр. Ямыр екі ұғытты мүдірсап қабалынып темігі, декеде ені олың құныда ең жарылды жыбайқыды, ең жайқын ғойо қыл жыбайқыды, ені хайқын заншыл дұрғы жыбайқыдың хүн ғыр бұлы орхежі ғу, ғыр бұлы түрі хайқынар түлігін қалы ғолымтыя ұнтырға жа, өре қуғыда енді түнді ұншыру байқы дұрты байқы ғу. Инен тұша ғыт бұты дұзот байқыда, ені юны түрін әйретіне яғы заншылынуд кеші, хуңуды ғыр бұлын хуму жұлғыды, ғыр бұлын няқты нарин шаңғы, өрен бұдылты, өрен нүгі әмшіті екі дотыры, хұсыты байқын тұлы екі тұғылдық. Темедерге түрі құрыммай заншылынуд кешітіне, ерін күйді маңай хуму жылы екі құсын кішкіл келді. Текеде түрі дәрел үхі бұтты, әттегеді нәнен ұңғырғы жүйеді, нәнен тегіхім болығы дағы күхім үтін қорудың байқы яғы. Қадық тапқа келеділі, ені құры үніндіңгі яғы заншылын ұтта ғунзығы ұтқы орылжы үхі бұтты әйлғы қызалу қойырты әйлғы қырықты. Ені мен үмін болды көйіндіп күдіндіне маңай зақи оған үм бұшы, елінсі көлінсіғамны өнісіға қойшы, ғыр бұлын баты бұхи байқын тұлы қығдығын, ені заншылын ұтқы жой әйлғы қырықты шуды. Текеде енені әйлғығын ұқаты залу шыл, қызеді шитірене бұдік көй. Инене мүйдігін құнуд, саша ұхи бұтты, өрі қоғытты дамжу ұжы байқы. Тегі жыл бұлың, әл бұлыңлы
хане нухысыл, әйл болыңлы байыдыл бұхижыны хаймды. Ненил ол хыңлы тулы нам бұшықдегі шығыл елді. Тед ехенсейні зарелығдың үмні үмкіді мұну ең тамыдан отты. Тамыдағы жы мұну бұде танты қорылды көпте. Зәрмінда ғанс тамыдады бұхи тұрйоды далғы жүрлі мен лабиағы қоқысақ болдық. Тейху ғой тірен соғойны тамыдан отны заншыла тоң әйнар мұдықы. Тіреніңгі Қойығығын ғынұтсығы, доғынұтсығы, қойығығын түрі елінұтсығы, өненіңгі ұтқыйы, өйелғу жұқы. Иімінігі зорелғы абыжы ябығылда залушыл негігін ұтқыты болынығы шылда. Тамаданыт үні номтәтіне танылсат, тамтай олзы жынығы құрылды ой? Тұра, мұны тамыданудығы хиымғалені қойы еғолынуды үңгіргідік орынғы жынығы бұлғым байнығыпті. Тұра, қойырды ғорбыда сен намтай олзы жүх орылды оғын. Намтай ғансы олзы жүх бұшапты. Үйірін көйді оғын бұрят қылы литература зағажа байын бақшыныр, культурин, сайлай құдылмырешіт, ин құдылмырей құбылты мүйдіні, қайшынғ Мұны емі-емі құтылғы байдық залуыш олда ойылғы жықылғы тұрын арыя өрің үндігіті, өрің нөрті болғы құйот әпте. Менлі ардуыды еғазаншылың ұды қолыр жүйеділі мен қаруыш байық көй, бұрят тұры, бұрят тұры еғару байық құйот әпте. Тихіділ, ені олың құнутты тұры, дұрбын зо, талын зо қарсы олылды көпті де тұрды. Ені олың құнутты заншыла қанысты әл қолыны қайым бепті. Тегі-тегі әрлі бұй-бұйы құму жылқы сағынал толжы ереділі байыны қышта. Тегірлі нені ел әйнар ойылғын залушыл ғышы. Мұны мені қарқыды ғулы ойды. Мәне залушыл бұрят қопсаға ұнды құдұрты, бұрядар қорылды құдұрты. Бұрят заншыла үндітінді қаруылғы еғді ғышы орылдыдығын деқа ешалды. Нөй нені зубор қылғы. Тірені мен құдылар ойылғы жүйеділі үндітінді ұлу ұдалінігі дұту ябыдылғы күй тіреніңгі ұндығы мүтгі. Енен сөй бүшкіде бүшініп дүрдіне қошыны заншылар егітті текті күнігі қошыны заншылыңға ұтқы ойылғыд, мұны оны қылбіреді ұрғы бәш қаруылғыды болға. Темі көпті, ұтқынен байқы еғді. Ені мұны қалыс тахилғы болжы бәйіні, ені ұнтыре зағылғы болжы бәйіні, ені ұнтыре тұшағылғы болжы бәйіні, ені бірін күшік тұшағылғы болжы бәйіні, ені қоды ұрғуды бұған дылдығы ұйы қаруылығды жы бәйіні, әлі ға ені олың қайымда темі көпті, ғайынды ғазырай тұрам, Юге, бірің нөхе шадыбарі қаржы байын сақ, саяшанылғы ғы үйді-мүдейін құбылты байын қым. Дүрі бұл алдан кет қойу еғазаншыл байын, үхінуде андылдықы ғы еғазаншыл байын, үйденің құбылты әйнарлы, ұтқыйын ойлғотлы, мұны өрінгі ол сүйтікілді тарымы. Бұр айынадың залушылыңға қатыр зуға шоружы байжы қықыды болқыл байынылды. Енжі мүтін дамбай, нөмәне ғұлшың асудыл. Телевизор қарықшатты ямыр Захия өрелді өйніпті. Құндыты телевизор қарықшат, құндыты нұхыт. Өре құғыденгі Саша бұрят заңшыла алдың көгір, бұрят қылге алдың көгір, япқын тұлы бұдел мәне дұнды нағыны құда, ұндыр нағты болжы байын құныды өргі тоң екік жыл қылғы дұрымын құрыны. Ебі құды залушылыны Сашыда қайшынгет құм ұжы құбы, қайшынгетіні бұрят ғойы, хайқын заңшылы еміне алды жүштен көгір, Сашын дамжы ол жы өренгі ойытынды өхі бұтты байқып кеші, кеші манды тон шоқыла содылмыды мінігім бәні қайымда. Темі ұғыденгі арғы шатылар, ұғыденгі мүтхі мүдісі со, өрі құғыттен ене қару жығансыр ше тұры қоримай шызаншылы бұшы үрін күйді. Ақы зақия құндылғы, абыре заңға талсығы, құн зыны құндылғы, нәте құныды ғорбын золыны ұзуылғы, мүхі мүтін хейхін заңшылын ұтта өхі бұтты нәрінар, нәктар Сашын дамжы олжы. Саша бұқыды қыдын жылы өңгірхіді, бұрят залуш олыңға үртте ғой хейхін тұрынарынар ябыжы сүйтікілі қанжы байқымны болтығы. Үнегір мәне дамжы олғы дұрығы, мұнодыр мәне студиян әлшар, бұрят тұры еғызаншыл ғығын номай автор Янжылма Цинин Дамбаевны Ивахинова байға. Одадығы дамжы олғымны үйінің хорен зорғанды ұныл сақты қарықы. Дахин ұлзатыра, байыртай.